iman dan keuyakinan tanyoe bak Tuhan hana teubeutôi jih, cuma minus. Teuingat tanyoe keu Tuhan watèe geumpa. Keunan ya ji, ya Allah, ya Allah, Allah. Beuna? Watèe banjir, Allahu, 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 laju, laju, tulông kamoe, ya Allah. Nangka nyoe Jumaat maté mak nyan dia. Watèe banjir ka Allahu. Inang keu malaikat kata, "Ah, di dapur nyoe." Jeumaat ka duek lam bak sawét, teugurak ka. Kok ramé lam bak sawét uroe Jumaat? Piep rukok dan bui jeungeuk. Kadang-kadang teutupak ma bui. Teungoh lewat bui, gungoh itu. Gungoh aku adik mak. Allah. Hana jaleh tu. Hana jaleh. Oke, nah. Nah, pokok jih agama geupeurunoe tanyoe usaha. Teukeudi muprang, meurunoe lé. Cara tukang beudé, beudé teupeu. Cara pasoe beugazeun, beuna-beuna nyan, song nyan. Meugazeun. Nyang beudé teungoh. Bèk tu habéh aneuk beudé, cit beudé. Cit beudé laén, habéh cit beudé. Nyang kong ak, dia tengah ak, ak, ak. Bicara. Dan beuna usaha. Usaha jih ka. Usaha di ketika beudé di tanyoe pindah. Di ketika musoh dilet tanyoe tueng ilèe biru. Bukan tueng itu untuk mundur, tidak. Mundur selangkah untuk maju, lebih maju ke depan nantinya. Dia nyanyi. Nyang geupeurunoe lé agama nyan. Usaha beuna. Na bui pungo umpama jih, bah hana tengok Allahu Akbar. Ambo tawét na bui pungo. Allahu Akbar. Nyawöng lôn bak gak hana maté, hana maté, maté lôn kada kumpul maté, ikon nyawöng lôn bak gak kudu itu pas dalam Allahu Akbar. Ujoe. Han di mukubang bui di. Jadi kon lagèe nyan Islam hana geupeurunoe lagèe nyan. Ya kan? Usaha dulu, lari dulu. Bèk tapike tanyoe mantong muda nyoe han maté. Maté tanyoe deh. Tanyoe nyoe ibarat boh u. Boh u. Manyang mantong han bungong luroh. Lupieng rot. U muda saboh-saboh rot, walaupun jareueng. Oh nyan u tuha rot. Nyang kari? Nyang kari? Rot, kecuali meusangkot. Tak rot. Maka jangan kita banggakan usia kita muda, tenaga kita kuat. Hana peue tabanggakan deh. Betapa banyak sudah teman-teman kita yang sebaya dengan kita sudah mendahului kita kembali kepada Allah. Maka lagèe geupeugah lé gurèe tanyoe bunoe, seumayang. Seubeutôi jih layeue-layeue awak nyoe nyang SMP, nyang SMA hana payah lé yue seumayang. Tahu kalian kewajiban kalian untuk menunaikan salat. Seumayang awak nyoe bèk tinggai. Nyoe seumayang nyoe meuulang-ulang kali lôn sampaikan, Bapak. Karena seumayang nyoe keuh nyang ka le that kewajiban nyang paling besar nyang banyak ditinggalkan oleh manusia, nyan keuh nyan bak seumayang, ya. Desya tinggai seumayang kon miet. Rayeuk dah desya tinggai seumayang. Desya tinggai seumayang nyoe desya nyoe di bawah murtad deh. Bukan kecil dosanya. Maka seumayang. Mayang, mayang. Saboh keuluwarga meunyoe teukeudi lakoe seumayang inong hana, atau lakoe hana inong seumayang, saboh keuluwarga udeb nyang lagèe nyoe kakak, jangan bermimpi keluarga kita akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah. Hana peulumpoe, han meuteumé, ketenangan batin tak akan pernah kita jumpai. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, makanya nyoe alam barzakh bunoe. Alam barzakh itu yaitu tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dan hidup di dalam jasad aneuk Adam watèe dalam bumoe nyoe. Nan geuadeueb tanyoe. Mang keupeue cit tasiram bak binéh kubu teungku? Inoe na jak-jak bak kubu, siram-siram kubu. Enteuk bèk salah peugah malon. Nah, uroe raya tajak bak kubu, bismillahirrahmanirrahim. Taqabbalallahu tarahu, baradallahu musajjahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa mathwahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, inoe. Alhamdulillah, teubak geuh nyoe bang, lakèe meu'ah. Na seubahagian syedara-saudara tanyoe hanjeuet peugah jak siram kubu. Peugah siram kubu. Na leupie manyét, eh? Tueng manyét, tuleueng pada sirat. Geunyoe, na seubahagian lom syedara tanyoe nyang hana yakin na peutanyaan Mungkar Nangkir. Hai kon, tanyoe na nyang yakin, na nyang hana. Nyoe udeb lagée nyoe tong bang, beuraman kon tanyoe udeb. Na seubahagian tanyoe yakin, seubahagian hana yakin. Seubahagian tanyoe peugah na Mungkar Nangkir, nyang seubahagian laén peugah hana Mungkar Nangkir. Ilée nyoe, nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Keunan jih. Nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh bék kheun keu nyang hana patéh, nyang hana patéh hana pupakat nyang patéh. Ureuëng nyang hana patéh adak tapakat habéh-habéh teunaga tapakat teutap han item, saban pakon watée sama lagée jipakat tanyoe lé awaknyan beutapatéh lagée kheun awaknyan hana tem cit tanyoe. Jinoe kiban cit, nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh nyoe bék ragu habéh. Meunyoe pribadi lôn, meunyoe pribadi lôn bang yo, ibu kakak, leubeh untông ureuëng nyang patéh na Mungkar Nangkir dibandingkan ureuëng nyang hana patéh. Pakon? Teukeudi umpama tanyoe tapatéh na Mungkar Nangkir, tujoh boh langkah teungku beurangkat dari perkuburan akan sampai dua malaikat perwakilan daripada Allah yang menanyakan tentang amal ibadah kita. Yakin tanyoe na umpama di, yakin tanyoe na. Teukeudi umpama maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir hana, hana masalah. Hana jeuet keu peue pih. Tapreh keu Mungkar Nangkir hana keuh. Lheueh tujoh tapreh. Ka lheueh teunujoh ka hana, jih trok berarti hana. Hana masalah. Tapi tanyoe nyang tameukeuh urat takue di gampông tapeugah hana. Mana ada Mungkar Nangkir, hana buet laén Mungkar Nangkir keunan. Maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir na, ho tanyoe. Bu ipeukubu tanyoe kan, lé ureuëng gampông geupeukubu tanyoe. Tujoh boh langkah teungku ka trok Mungkar Nangkir. Marab ai na malah ka hina na tu. Meunyoe lagée nyoe kiban? Kon itu dia, itu op. Butuh op jadi malaikat. Angkat lagi nyan. Maka ini ibu bapak tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Ya, nyoe di dalam kubur. Yutba'ul maitu salasah. Nyang ikut mayit bak kubu nyan lé, bang. Rata-rata tanyoe lagée nyan. Yang ikut mayit kepada kubur itu tiga. Amaluhu, maluhu, wa ahluh. Amal, harta, keluarga. Tapi sayang, yang dua terakhir ini akan kembali lagi ke rumah. Bagaimanapun cintanya seorang suami kepada istrinya, di ketika istri dikebumikan cuman ukuran pelataran kubur, seukuran pelataran kubur dia mengantarkannya. Dak kiban tak sayang sidroe aneuk bak tanyoe, bang. Ketika tanyoe dikebumikan, dikuburkan, cuman bak binéh kubu aneuk tanyoe merurai air matanya. Inong tanyoe juga demikian, na seubahagian inong nyang han item jak bak kubu. Tanyoe peukubu lé ureuëng laén, inong preh di rumoh mo inan, hana peumo. Kon mo peue. Seubeutôi jih ureuëng inong meuninggai lakoe nyoe, ibu bapak ya. Meuninggai lakoe nyoe watée geumo kon geumo karena meuninggai lakoe, ha. Peue cit meuninggai geumo watée nyan karena gobnyan hana lé meulakoe. Jadi beda. Nyoe pih nyang tapreh lé. Kon inong lôn, awak nyoe keu nyang brok dah mangkai awak nyoe. Nah, ya. Inong nyang mo nyan watée meuninggai lakoe, kon karena meuninggai lakoe, ha, geumo. Peue cit karena gobnyan hana lé meulakoe. Maka geumo. Ji beda. Ujoe deungoe aneuk-aneuk ureuëng inong mo. Ka hana lé tanyoe toe keu kalon aneuk-aneuk miet, oh. Kon nyoe? Aneuk alo-alo rayeuk mantong baki keuuntông lôn, ya Allah, nyoe nangka nyoe na cit tanyoe. Ha nyoe? Nyoe peue nyang geumo, ah? Kon karena gobnyan hana lé meulakoe, ah? Tapi meunyoe geumo karena meuninggai lakoe, geumo cuman sebatas menangis karena sayang dia kepada suaminya. Ya Allah, peuampôn desya lakoe lôn, ya Allah, neupeusaho kamoe singoh dalam syurga Allah di akhirat. Dalam 1000 wanita yang menangis, cuman limong dan 10 nyang tem peugah nyang model lagée nyoe. Nyoe tanyoe nyang na di gampông nyoe watée meuninggai singoh lakoe tanyoe, bék deuh that tanyoe tamu untuk karena hana lé meulakoe, nyoe takheun tangan tamu. Allah ya Tuhanku, beuampôn desya lakoe lôn, beuampôn desya lakoe lôn, ya Allah. Nyan tong, nyan tong apa? Dia nyan. Nah ya, sebagaimanapun sayang seorang istri kepada suaminya ketika suaminya dikuburkan, hai tem jak peungon tanyoe meusimalam lam kubu. Hana keudroe ureuëng inong nyang ikheun bak ureuëng kubu, "Dek, aku beuluwah biu." Pakon kak, ikak ka tu'éh ngon bang kah malam nyoe simalam nyan. Nah, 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 nah. Soe keu meu-éh? Jangankan jak éh ngon tanyoe, lam kubu peungon tanyoe meusi malam. Lheueh teunujoh, ureuëng ka habéh woe dari rumoh. Rumah sudah mula sepi. Inong tanyoe bang, hai teujeuet éh lé lam kama nyang nangka nyoe taéh ngon jih inan. Pakon? Takot tawoe tacekiak jih. Pikir hana buet laén tawoe tacekiak jih. Kok kebanyakan lagée nyan na? Coba lihat. Dek ka peungon ka éh di rumoh jih. Pakon ka? Ka yo, yo ka yo rumoh, rumoh ka kon peulak inong bang kah meuninggai meudarah. Tago ka yo, hai cekiak ka mati. Nambu. Hai. Ipakat ngon. Dia mengajak teman. Iyo, ikut tanya. Iyo. Itakot. Ya nyan. Dah, teman kita yang selalu setia menemani kita ketika kita masih hidup. Pancong rukok sibak dua. Meunyoe bloe kupi saboh dua, saboh gla. Saboh bantai éh. Meuninggai tanyoe bang. Meninggal kita kakak adik nyang ban bandum. Ngon tanyoe nyang paleng teuga iteugon uruek tanyoe ipeupadek. Padek tanyoe. Ndak ada, ndak ada itu. Harta yang dibawa ke alam kala ke perkuburan. Tika nyang lapek keureunda watée nyan tika baru, ija panyang, ija panyang baru, bantai, bantai baru ketika itu. Kasur, kasur baru. Adakah itinggai geutinggai lé waris tanyoe watée nyan ija panyang siôn, teukeudi seuuem teu leupie tanyoe lagée nyan tatarék ija limbot nyan watée. Han. Adakah ditinggalkannya bantal untuk kita teukeudi sakét kudok dan juga tatarék bantai nyang taéh ateueh nyan? Tidak digantinya bantal kita ketika itu bang dengan tanah. Ngon tanoh geugantoe. Supri nyang nangka nyoe mangat taéh geugantoe watée nyan lé syedara tanyoe, lé ahli waris tanyoe deungon ôn pisang. Teumpat éh tanyoe nyang lagak nangka nyoe geugantoe watée nyan deungon tri. Keumanakah kita ketika itu? Siapa yang kita tunggu? Soe nyang tem teumani tanyoe? Tidak lain bang, yang mau menemani kita ketika itu, the best friend. Inilah nilai amal yang kita kerjakan ketika kita hidup di dunia ini. Jadi nilai amal nyoe na dua, na amal baik, na amal jelek. Bila amal itu amal baik, maka Allah akan serupakan amal itu seperti seorang pemuda yang bersih dan cantik luar biasa. Meunan jaga tanyoe lam kubu ban takalon na sidroe aneuk muda bak binéh tanyoe. Betapa bahagianya kita dalam kesendirian ada seorang teman yang mau menemani kita. Seolah-olah takheun bak aneuk muda nyan watée nyan, "Wahai aneuk muda, man anta, siapa engkau?" Kheun lé aneuk muda nyan, "Lôn nyoe nakeuh amal gata, lôn seumayang gata, lôn puasa gata, lôn zakat dan seudeukah gata. Ketahuilah olehmu, wahai anak Adam, kau sekarang sudah meninggalkan dunia yang fana, sudah kembali kepada alam barzakh untuk sampai ke alam akhirat. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi." Betapa bahagianya kita bang kakak ibu, dalam kesendirian ada seorang teman yang baik dan cantik wajahnya yang selalu mau menemani kita. Amal jelek juga demikian. Ai peungon cit tanyoe. Cuman beda, beda rupa. Kalau nyoe bunoe ôk lagak, muka meucahaya, mata jeureunéh. Meunyoe nyang amal buruk, mata mirah, muka ijo, ôk keuribu, meutaring malom. Ban jaga takalon jih, oi, soe ka? Ikot badai. Lôn keu amai gata watée di donya dilée. Han tatem seumayang, han tatem puasa, han tatem seudeukah, han tatem jok jakeuet dilée nyoe keu nyoe lôn. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Bék lé peungon lôn jak ju keudeh. Hana kujak ci inoe lôn. Hana payah geuazeueb lé Allah, maté sigoe teuk kareuna na jih nan. Sama lagée tanyoe lagée nyoe, bang. Inoe pernah na musém drien? Na kubé-kubé drien? Hana, hana bak drien, hana nyoe. Iban lé, pula lah. Tanam lah. Hai jauh deh. Panah. Ula lampot. Bak drien. Oh, sayang dak tanyoe nyoe. Keunong drien meuhai tabi tanyoe. Oh, beukah po, eh. Boh seumén. Jeulaih contoh umpama. Tanyoe deuh keu meukoh. Keubeutulan padé tanyoe hana bisa puwoe, hana ngon tapuwoe. Tinggai deh bak teungoh blang. Atau bak binéh jalan. Hana bisa tapuwoe, kon payah takumiet malam. Meunyoe hana saboh-saboh ibu ék lé awak. Awak cit nyang ilum. Peue lom nyoe kana lam umpang, meuseuneubay mantong ipuplueng. Tasöm lam jumpung, takot tanyoe itot jumpung habéh ngon nyan. Serba salah ha. Takheun bak awak inong tanyoe. Ilôn bah kuéh idéh binéh jalan bak malam nyoe. Takumiet hana oh. Lhèe buleuen 10 uroe tapreh, bak keuneulheueh han ék dong seumalam teuh. Tajeuet tamé ubat nyamok oh. Apa kupi? Tapakat ngon sidroe, ngon pas ngon tanyoe, cocok. Rukok, Sakura bandua. Ataukah MD bandua, atau kan lapan Panamas bandua. Cerita timang. Banta ék meujaga bandua. Sigogo tanyoe cerita jih, sigogo jih cerita, sigogo tanyoe, sigogo jih, sigogo tanyoe. Mangat. Meunyoe model nyoe meuteumé ngon, nyoe mangat takumiet padé. Bagah beungoh, pakon pas ngon. Tapi coba kalau tapakat ngon pungo. Uja. Takeuneuk éh, takot éh parang bak takue. Takeuneuk woe, takot gadôh padé. Tapakat peugah haba hana nyambung. Aja kupi kah? Nyek, nyek, nyek. Meunyoe lagèe nyoe ngon, mangat asoe tanyoe inan. Trép beungoh bang, pakon? Ngon hana timang. Padahai beungoh sama. Tapi terasa lama. Kenapa? Karena teman tidak benar. Lagèe nyoe keu dalam kubu. Kalau ditemani oleh amal yang baik, terasa cepat perjalanan di alam barzakh. Pakon timang ngon. Tapi kalau ditemani oleh amal yang jelek, terasa lama kita berada di alam barzakh itu sendiri. Ya nya. Dah ya? Inoe keuh anak yang saleh yang selalu kita nantikan untuk mendoakan kita. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh illa min thalathin." Apabila mati seorang anak Adam, apabila dia meninggalkan dunia yang fana ini, berpisah roh daripada jasadnya, maka akan terputus segala amal perbuatannya terkecuali tiga perkara. Mana tiga perkara? Amal yang saleh, yang amal tapeugah bunoe. Yang kedua, sadaqah jariyah, wa sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah, wa waladin salihin yad'ulah, dan anak yang saleh yang senantiasa selalu mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Sadaqah jariyah. Na papeuen tanyoe dua ôn di rumoh, ka lheueh taplah bang. Kemudian tacok papeuen taintat bak gurèe tanyoe keunoe. "Gurèe, boh papeuen droeneuh keu aleue balèe, gurèe." Geupeugöt oleh guru kita itu untuk aleue. Seulama balèe nyan mantong seumeubeuet, inan mantong bisa beuet aneuk tanyoe, seulama nyan teuma pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita walau kita telah meninggal dunia adanya. Nyoe nilai. Tanyoe na péng, na sumen saboh sa. Daripada keuh di rumoh, tapeugèt nyang teupeugèt. Taintat keunoe u dayah, gurèe. Ilôn na sumen nyoe pat saboh lôn wakaf, gurèe. Untuk plaster reunyeun na, gurèe. Geuplaster, seulama bata mantong kong seubab na plaster, seulama nyan teuma pahala akan sampai terus sampai kepada kita. Pensiunan amal tanyoe, bang. Tanyoe na tanoh biôh tawakaf keu jalan. Selama jalan itu dipakai oleh orang-orang untuk menghidupkan nafkah, untuk mencari nafkah, menghidupkan keluarganya, selama itu pula akan sampai pahalanya kepada kita. Ai lôn beu-o lôn wakaf tanoh teungku keu jalan. Takot lôn singoh teungku kan. Watèe lôn wakaf tanoh keu jalan, ijak ureueng hana seumayang ateueh nyan. Jak ureueng seumayang, adeueb ateueh lôn. Lagèe nyoe kakak, iji masalah wakaf tanoh nyoe hana meudaleh ureueng seumayang hana seumayang. Beda masalah ureueng seumayang, walaupun awaknyan cit oh salah. Jadi bèk tak-tak cit. Nyoe lagèe nyoe. Meunyoe tanoh tawakaf keu jalan, bèk ureueng hana seumayang ilèe lewat, bèk ureueng hana seumayang, bui, bui, turi bui, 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 bui. Bui lewat, trok pahala bui geutanyoe. Ma meunurot bui ma trok i. Nyan, nyan i. Seunang até binatang, itu juga berpahala. Nangka nyoe licék até ijak bui, watèe nyan ka tawakaf tanoh di kicik, peugöt peungerasan. Jak bui keunong ngon aneuk i, mangat tajak ron nyoe mak kon, nyan licék jinoe hana lé mak kon, nyan kali. Trok pahala bui pada nyoe. Itu nyoe teungoh tapi-tapi, tapi-tapi lé malaikat, binyeng, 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 tam kepada malaikat. Tawakaf tanoh bak jalan. Di donya tawakaf tanoh tanyoe keu jalan. Lewat bui. Trok pahala bui. Taruhlah umpamanya taqribul fahmi untuk mendekatkan paham kita. Trok umpama jih enteuk donat-donat am dua boh. Umpama nyan ka hana uji. Untuk bagah muphom. Sampai malaikat rahmat mengantarkan itu ke alam barzakh kita, berdiri di samping. Kalon malaikat, kalon malaikat azab memang teungoh geuazab tanyoe watée nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Peue? Piôh siat jeuet, pakon piôh? Na kiriman nyoe. Kiriman peue? Donat. Donat peue? Donat bui. Hai bui lewat bui. Umpama. Nyan umpama untuk bagah muphom tanyoe. Geuh nyan. Ka, piôh malaikat. Alai pajoh ngon donat alai. Hana peurih siat lé tu. Gohlom habéh donat lewat meupacat. Pacat trok bala jih. Lewat ureuëng jak mita raseuki juga sampai pensiunan pahala orang yang mewakafkan tanahnya, baik untuk pesantren ataupun untuk jalan ataupun untuk acara-acara keagamaan. Nilai ibadah bang kakak. Maka meunyoe na leubeh-leubeh tanyoe jok keu jalan, bék aluh tak ayak tanyoe. Nyoe ayak, kon ayak tupông, tupông hana lewat. Iban ayak lagée nyan. Trok aparatur desa bak tanyoe keunan, "Bang, tanoh bang keunong jalan, bang." Tadi luwah, mong mete, bang. Panyang. Meunurot lampôh bang aju panyang, ah. Panyang dah. Ah, meunurot lampôh bang, ah, bang. Tadi teumete. Kamoe bang nyang na buka pembukaan jalan, sementara pembebasan lahan kamoe hana. Meunyoe jeuet bang wakaf. Han tatem wakaf watée nyan, maté tanyoe bang, nyang 5 mete sipanyang lampôh tetap akan menjadi bahan faraid di kemudian hari. Nyang tanyoe han cit. Maka meunyoe na jok ju. Baleue kupula bak pineung gu, kupula bak pineung, na bak pineung bitara, le lôn pula nan tunggu. Bak pineung aku nyang rayeuk manfaat tu tanyoe tengok. Jok ju. Padit mete boleh? Mong mete. Ah, jok ju. Teungoh ka pakat ngon-ngon ka lom. Nyoe na jalan-jalan baru ka pakat, ika si kalon lôn tanoh lôn, tanoh kalon. Oh, hana ikhlas tanyoe teungku kiban teungku, hana ikhlas tanyoe teungku kiban. Bak bék areh jok ju. Meunyoe wakaf nyoe bang tapreh ikhlas, kiamat tanyoe hana pernah ikhlas. Trok kiamat hana ikhlas, payah, payah ikhlas, ha. Kiban cit hana ikhlas jok ju. Na pahala teungku, na saboh. Kalau tanyoe tawakaf tanoh, hana ikhlas, teumeu pahala saboh. Peue pahala? Pahala lawan kriet. Talawan kriet meupahala. Geuh nyan. Hana kupreh. Lôn kupreh ikhlas-ikhlas lé teungku, kupreh ikhlas batin lôn teungku, baru kuwakaf teungku. Iji cit beudeumpô-deumpô beu ikhlas tanyoe beutôi, tapi lôn tapreh ikhlas nyoe bang, meunyoe lagée model-model tanyoe hana peue tapreh. Kanan niet phon dong karena Allah lheueh nyan meucawo bak saboh alam ka jeuet ah. Walaupun lagée tanyoe umpama kon taikat keubeue bak paténg. Asai ka taikat bak paténg hôi wék-wék deh. Geuh nyan dong. Nyoe tapreh ikhlas, payah ikhlas, ha. Hana payah ikhlas, ha. Jak meuseujid. Bah Jumaat. Mé péng 10 ribèe. Mé péng 10 ribèe. Tuan meuseujid pikiran nyoe rukok ka habéh. Jok seudeukah peubèk, jok seudeukah peubèk. Nyoe kujok seudeukah 1 ribèe, payah cok 9 ribèe. Akhé tacok lam céléng. Kujok hana rukok, rukok hana, rukok hana. Nyoe kujok hana ikhlas lom, bah keu daripada hana ikhlas, gét bèk kujok. Bèk lagèe nyan, tudok ju hana ikhlas, bak bèk ikhlas, kutudok ju ka keunoe. Lagèe nyan. Na pahala? Na. Lawan kriet nyoe. Lagèe nyan. Na, eh? Ngon Tuhan, na. Hana nyang lara ngon Allah Taala, geubala. Jangan takut beramal. Memang kita dituntut ikhlas. Tapi memang kalau tidak bisa ikhlas, apa daya? Buet wakaf nyoe kon buet miet-miet, ah. Wakaf keramik 100 kotak. 100 kotak berapa? Kali 65.000 ataupun 80.000. Nyang keu nyan takali. Maté tabileueng péng. Sawalé meumang lam jong 80, meumang lam jong pan. Teuingat ju tanyoe nyang tajok keunoe dah honda baru, teuma tabung. Peuteun lah, peuteun. Juk, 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 honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, juk. Hana ikhlas, han keuh, sapeue ikhlas. Betapa banyak bangunan-bangunan tanyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum terbangun dengan sumbangan orang-orang yang tidak ikhlas. Tapi bermanfaat bagi orang banyak. Nyan jih. Dah ya? Abang bapak ibu lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, kemudian soe lom nyang na, nyang hana meusambong watée nyoe ka maté bunoe, yaitu wa waladun salihun yad'u lah, anak yang salih yang senantiasa mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Abang bapak ibu lôn tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanyoe meunyoe na aneuk bak daya, ya, walaupun hantom jimeudoa aneuk geutanyoe, item seumayang mantong, ka jeuet na. Itu'oh cara seumayang, itu'oh bateue seumayang, syarat dan rukun dia tahu. Seumayang jih, hana meudoa geutanyoe, hana masalah. Pakon? Karena geukheun lam kitab Irsyadul Ibad, amal seorang anak yang dia lakukan, pahalanya bagi dua dengan orang tuanya. Pensiunan pahala cit tanyoe. Sedekah jariah yang paling sempurna nyang keu tadidik aneuk bak pesantren. Hana putôh-putôh, bang. Aneuk tanyoe umpama meudoa trok keu tanyoe, aneuk tanyoe beramal trok keu tanyoe. Kemudian aneuk tanyoe na murid, murid na beramal, murid na trok cit keu tanyoe. Kemudian murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid keu tanyoe trok keu tanyoe lom. Pajan putôh? Hana pajan putôh. Berusahalah untuk mengantarkan anak-anak kita ke dayah-dayah. Oh, han inoe pat laén. Oh, han pat laén dak keunoe. Han inoe dak laén. Nyang pokok lam beuet. Lam beuet. Tanyoe bèk paké-paké teuh tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah ho. Malam nyoe termasuk ulôn pidato nyang paling terharu lôn, ceuramah paling terharu lôn, kata-kata sambutan dari pimpinan tanyoe. Meunyoe han awak nyoe keunoe intat ho laén, itu tanda tawaduknya seorang pimpinan. Tak mementingkan diri sendiri. Sebab tanyoe meunyoe ka péng ujong, péng ukeue, péng ukeue, teutap meunyoe gob maju, hana mangat até nyan. Adak peutunggu. Dan jeulaih-jeulaih nyoe, jeulaih-jeulaih ju. Nyoe hana tutup malam nyoe. Oh, beungèh awak nyoe, bèk ho lé nyoe. Mampu susah dah. Ilôn pih kugalak that silôn jak keunoe nyoe hana diundang. Nyoe undang lôn jak cit lagèe nyan. Kon na, nyoe beuking, nyoe beuking, nyoe bubuk, nyoe dak jeuet nyoe bèk na. Bèk na. Tanyoe tugas tanyoe mendidik generasi. Lagèe nyan. Jangan mencari kesempitan dalam kesempitan, karena iblis ketika itu berperan di dalam perbuatan kita. Abang bapak ibu lôn bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hana peue panyang dak nyan, leupah luwa tu. Dah lah ya? Oke. Intat bak beuet aneuk, intat bak beuet aneuk. Lôn aneuk lôn kuliah teungku, kiban teungku, hana masalah, jok ju kuliah. Ka kuliah, kuliah ju. Nyoe adik-adik nyang kuliah, kuliah ju. Kami juga butuh kalian nanti. Aneuk kuliah peureulèe tanyoe, aneuk beuet peureulèe. Kalian yang kuliah-kuliah di Banda Aceh yang sekarang pulang ke sini, teukeudi na pesantren-pesantren yang na ngon tanyoe nan, jangan kalian itu merasa minder untuk masuk ke pesantren. Itu tempat kalian juga. Tempat awak nyoe cit. Bèk enteuk meuteu'oh-teu'oh, lôn aneuk kuliah, malèe lôn tamong lam pesantren, awak nyoe oh keu teungku. Bèk lagèe nyan. Tanyoe ureueng Aceh teungku mandum. Awak han seumayang teungku, lôn hana seumayang. Teungku hana seumayang berarti. Tanyoe teungku mandum. Jangan minder kalian. Dan kita anak-anak santri nyoe, tanyoe anak-anak santri dek, jangan rendahkan kawan-kawan kita yang ada di kuliah. Aneuk kuliah bèk pupem ôn ureueng nyang jak beuet, nyang jak beuet bèk pupem ureueng jak kuliah. Tanyoe sama-sama membutuhkan, saling berkekurangan. Kelebihan tanyoe, tapeurunoe aneuk kuliah. Kelebihan awaknyan, peurunoe ma bak tanyoe. Na satu sisi kita lebih daripada mereka, di sisi lain kita kurang dibandingkan mereka deh. Kamoe nyang jak beuet, peurunoe awak nyoe jak seumayang. Awak nyoe nyang jak kuliah, peurunoe kamoe cara tarek maté. Ya. Untuk ukur asoe dalam tanoh hana ikeu lam kitab. 4 kali 5 kali 20 kali 5 kali 30. Berapa isi dalamnya? Mati-mati. Kan nyang masuk kuliah dia peurunoe. Boleh nyoe. Makanya meunyoe teungku-teungku meunyoe hana jaroe mati-mati, anjo. Bagi sang kata bagi jakeuet. Peue tapeuaré mandum, tapeusukat mandum. Trok syedara tanyoe bak tanyoe, "Dek, teungku, oh, lôn na jakeuet keudè, teungku. Leubeh kureueng, teungku, kon dalam sithon nyoe meuteumé péng lôn 150 juta, lôn ingin mengeluarkan zakat, zakat." Ah, cok ju aré. Ada tukat. Nah, itu kau jaga fitrah, ha? 2,5%. 2,5%. Beutatu'oh hitong 2,5%. Bèk enteuk beunakheun nyan bang, berarti jakeuet bang 2,5% bang. Nyang keu teungku 2,5% apa dit? Pokoknya 2,5. Nyang keu nyoe 150 ngon modal ngon laba dalam thon nyoe. Padit lôn peuteubiet 2,5. Nyang keu 2,5. Nyai cok péng pasal lam keureutah tinggai nyang meusaleuem hana ijok dia. Nyoe beumuphom tanyoe. Beumeungerti. Maka inyoe keu kadang butuh tanyoe adik-adik tanyoe nyang kuliah. Awak nyoe nyang bak akper, awak nyoe nyang bak akbid, nyang jurusan kebidanan. Meunyoe hana awak nyoe soe mak tukang tanggong jih meulahé ramé. Tiep thon na ureueng. Kamoe teungku jak jeuet keu bidan keunan bak awai lom. Na buet laén kamoe. Jih lagèe nyoe. Jih. Lagèe nyoe deh. Kita ada lebih di satu sisi, kita juga harus akui kita kurang di sisi yang lain. Hei. Jeuet keu akper perawat. Nyang julok-julok impus tu. Perawat. Di mana diajarkan julok impus? Bak kuliah. Tanyoe, tamat kawakib tabeue, taculok impus, seulamat pasian. Makanya jangan merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Nyan, nyan. Nyan tu didik batin tanyoe deh. Tanyoe teungku, hana mandum paih tanyoe. Aneuk kuliah meungon ngon teungku, teungku meungon ngon kuliah, aman nanggroe tanyoe, aman gampông tanyoe, saling menutupi kekurangan masing-masing. Adik abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, untuk mencapai anak yang saleh, intat aneuk tanyoe bak dayah. Nyang kuliah, kuliah ju peuselesai. Bèk awak nyoe peuputoh. Ilôn teungku payah kuat buet teungku. Lôn aneuk agam tapi. Lôn mak lôn ka tuha inoe mak. Ya lôn ka tuha cit. Tapi keudi meuninggai ayah lôn teungoh, soe tukang baca doa keu lôn, soe tukang baca doa keu ayah lôn, lôn oh keuneuk baca doa. Bèk lagèe nyan. Kiban cit, awak nyoe kuliah beungoh kuliah ju. Di samping nyan awak nyoe beuet ideh. Di Banda Aceh, di tempat kuliah awak nyoe di Unsyiah kah lain sebagainya. Bukankah teman-teman kalian ada yang ustaz? Ngon-ngon awak nyoe na nyang ustazah. Ambil waktu saboh, cok watèe saboh meurunoe. Malam, bèk lalè awak main game. Nyoe ék han ék duek bak kafe, ék han ék duek bak kafe, kupi saboh, wifi nan free. Duek sampai teungoh malam. Kumong mata beungoh singoh. Hana manfaat. 20 tahun ke depan dek kampung ini di tangan kalian. Meunyoe meunan peukumong-kumong mata malam paki keu naseb gampông 20 thon ukeue, keu habéh kumong-kumong buet teuôt mandum dah singoh. Belajar kalian. Meunoe. Tak, nyang keu lôn payah lôn mari. Kamoe bahasa kamoe ideh kon gaya gas ya kamoe ideh. Gini ya, belajar kalian sebaik mungkin, dak jeuet kalau bisa jangan khianati orang tua kalian. Bèk khianat bak ureueng tuha awak nyoe. Kon mangat kamoe peusapat péng inoe untuk bayeue SPP awak nyoe. Kon semudah kami membalik telapak tangan kami mencari duit minta pekerjaan inoe untuk bayeue beulanja awak nyoe ideh. Untuk bayeue péng awak nyoe ideh kuliah, sidang awak nyoe. Dan tanyoe aneuk dayah lagèe nyan cit. Awak nyoe pike mangat that ureueng chik tanyoe kirém-kirém péng 500, 600 sibuleuen na. Makai bèk cok péng bloe paket. Tateupeue tanyoe ureueng chik tanyoe tueng tupah di gampông. HP Android tapakè. Paket 120. Tinggai 380. Rukok keudeh keunoe. Abéh péng. 500, 15 uroe. 16 uroe lakèe lom. Tapike ayah tanyoe ngon mak tanyoe dong geupike. Na peuet teuk iyup tanyoe. Beusadar nyoe keunan. Na nyang sikureueng. Nyan nyang geupike. Tapi karena kegigihan dan keyakinan orang tua kita, beliau-beliau nyan seubeutôi cit ka yakin nyan hana sanggup, tapi karena keyakinan agar anaknya bisa menjadi orang di kemudian hari, diusaha. Nyoe adék-adék lôn beuingat dek, bèk tapeusama kitab tanyoe ngon kitab-kitab ureueng-ureueng nyang na dek. Kadang-kadang gob pakèk Bairut, kadang-kadang gob pakèk kitab nyoe, le kitab alat. Tanyoe tatanyong bak ureueng chik tanyoe, na péng yah ngon bloe kitab bantu lôn? Hana, bloe kitab kurikulum dong ilèe. Kalau seandai hana kitab bantu, bisa tapakèk kitab ngon siat pulang, bèk puwoe. Nyoe ka peunyakét nyoe dayah tuwoe pulang. Nyoe watèe keunong DO nyoe pesantren puwoe ngon kitab gob, nyan dah tuho hana dia umpoi. Nyan, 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 dah gob, ha. Nang, nang, nang. Trok u rumoh nyoe laén na ni kon nan lôn ho, cah dong kubloe kitab nyoe. Oke. Dan tanyoe dik, nyang gadôh-gadôh kitab i pesantren, ka tawoe u gampông, umpamai tuwoe geupulang lé ngon tanyoe, hana peuharab lé, peuidin ju. Niet wakaf ju, ha. Jih nak gobnyan nyang wakaf, gobnyan nyang baca meuteumé pahala, tanyoe meuteumé pahala. Na péng bloe laén. Ya, ya. Oh, han ék lôn nunggu, meuhai dak kubloe tunggu, meuhai dak kubloe. Meunyoe han ék tapeumeu'ah desya syedara tanyoe dek, itu bertanda kita sombong bahwa kita merasa bahwa diri kita lebih suci dibandingkan dia. Tanyoe le cit desya. Padit boh tulok ka tacau. Oh, hana i pesantren ka di gampông-gampông. Jadi beusadar tanyoe, ha. Ha. Ha, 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 ya, cit. Oh, ibu ka janji. Watèe uroe raya meu'ah desya, meu'ah desya. Sesakit apa pun hati kita, bila dia datang kepada kita untuk memohon maaf, yakinlah bak watèe nyan peumeu'ah desya, karena kita juga mempunyai silap dan salah. Bila mudah batin kita memaafkan kesalahan saudara kita, maka Allah akan mudah mengampuni dosa dan kesalahan kita sendiri. Ente kan lagèe peuampôn desya lôn makcik, hana kupeuampôn desya kah. Sakét that até lôn. Saya lagèe, ya, ampôn. Ampôn desya lôn makcik, ka peuampôn cit desya makcik. Dapat peuampôn cit peumeu'ah donya akhirat. Donya marit, apa peugah haba lagèe biasa. Orang yang memutuskan tali silaturahmi dengan saudaranya lebih daripada 3 hari, meucungom-cungom lebih daripada 3 hari, lebih baik Fir'aun dibandingkan dia. Lebih hina dia dibandingkan dengan Fir'aun laknatillah alaih. Ini pengakuan syaitan, pengakuan iblis. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kaya di alam barzakh nanti, anak yang soleh berperan penting untuk membantu kita seorang orang tua ini. Lheueh nyan pat lom, di mana lagi? Setelah itu di mana lagi? Kita butuh bantuan anak. Yang terakhir, ibu bapak tuan bandum, ya. Yang terakhir, ketika kita sampai ke dalam neraka Allah nanti di akhirat. Nyoe umpama, nyoe umpama abang, nyoe umpama makcik. Tanyoe singoh watèe geutimang umpama tamong nuraka. Talakèe cit bèk, meunyoe oi nan ho tajak. Meusti jatah tanyoe inan. Meusti oi anco buet tanyoe mah ho tajak. Pulan bin Pulen dari gampông Pulen, ék keunoe. Tanyoe kon taék keunan. Bak taék. Lagèe nyan tadong ateueh céng tanyong lé malaikat watèe nyan ka siap, wahai hamba Allah, ka malaikat. Meunan geutimang lé malaikat, jitron bloh céng blah wie jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, "Lam mak, woi makcik. Tungang dak gampông nyan." Diuk malaikat. Mayang na? Gogo na, di gogo na. Puasa? Nyoe na woi rumoh geupuasa malaikat, nyoe na kumbukée roh lôn na. Hai deh ju, kheun malaikat. Tamong lam nuraka, bang. Di likot nyan ék tanyoe, kakak. Tamong lam nuraka. Di likot nyan ék aneuk tanyoe. Aneuk nyang na tadidik bak agama, dia salat dan tahu bagaimana cara melakukan salat yang benar. Ka siap, wahai hamba Allah? Sudah, malaikat. Meunan geucéng, tron blah neun biôh. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Selamat mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong ke dalam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan, kheun lé malaikat. Aneuk tanyoe nyang di ateueh céng watèe nyan, bang, yang pertama ditanyakan kepada malaikat, peue? Ureueng chik lôn pat, malaikat? Nyang toh ureueng chik kah? Nyang dua droe sigohlom lôn ho. Kheun lé malaikat, "Lah, oi, ancu dah, eh. Oh, ancu dua droe." Kon masalah ancu, malaikat, pat awaknyan. Awaknyan idéh. Malon? Gata keudéh. Malaikat. Ka seb that lôn peuhék mak ngon ayah lôn watèe di donya dilèe malaikat. 9 bulan 10 hari ibuku mengandungku, nyawa taruhannya ketika dia melahirkanku. Ayah lôn bak geumeumita keu ulôn watèe nyan malaikat. Hana geupeuduli keunong sipak bak gob, hana peuduli keunong teunak bak gob, nyang beulanja lôn u pesantren teutap dia mencari dan mengusahakannya. Ka seb that lôn peuhék awaknyan malaikat watèe mantong di donya. Hari ini malaikat, bila mereka sengsara, biarkan saya ikut sengsara bersama mereka. Kheun malaikat, maksud kah peue? Meunyoe awaknyan lam nuraka malaikat, bah keu lôn tamong nuraka sajan. Oh, hana bisa, kheun malaikat, bèk. I gata asoe syeuruga han jeuet tamong lam nuraka. Meunyoe hana bisa lôn tamong nuraka malaikat, cabot mak ngon ayah lôn dari lam nuraka. Nyan pih han jeuet. Manyang jeuet kiban jeuet keu aneuk tanyoe. Nyang jeuet awak abah keuinan ka kajak jeuet. Oh, han malaikat. Teungoh dakwa-dakwa watèe nyan, turun perintah Allah kepada malaikat. Malaikat! Na lôn tuan, ya Allah. Cabot balek ureueng chik nyan. Sudah Kuampuni dosa dan kesalahan orang tuanya karena dia memiliki seorang anak yang taat dan patuh kepada-Ku dan Rasul-Ku. Cabot, cabot. Jinoe ju. Ha, nah, nah, Zabaniyah, Zabaniyah nyang ban tamong dua droe tarek balek. Tarek balek. Ha, nah, nah, Zabaniyah, pulan bin pulan, pulan binti pulan, betul. Tanyoe, betapa bahagianya kita, bang, kakak, apabila yang dipanggil ketika itu adalah nama kita. Teuntèe tajak, pakon ayah tanyoe, hui? Oh, dan aneuk tanyoe nyang tuha preh, hui. Oh, kadang. Keu tanyoe. Tapi betapa kecewa dan menyesalnya kita, kakak ibu, abang bapak, ketika yang dipanggil adalah tetangga kita sendiri. Tatanyong bak lakoe tanyoe, pakon makcik ai hui? Ho. Tanyong bak makcik ai, pakon tanyoe ai hui? Tanyong bak makcik. Makcik, pakon ai hui, makcik? Ilôn na aneuk lôn preh di ateueh. Oh, iji na aneuk i preh. Tanyong, tanyong, tanyong bak lakoe tanyoe. Aneuk tanyoe pat? Takalon i likot. Tujoh, ban tujoh meuriti likot. Apa dah? Kau meuasek ulèe tanyoe, mak? Hana harapan. Nyang ubit bak sagoe jih. Penyesalan di sana akan timbul. Tapi nasi sudah menjadi bubur. Apa yang mau dikata? Habis. Makanya kakak dan tuan ban bandum, selesai sebelum masa ini sampai kepada kita. Paksa-paksa droe intat aneuk bak dayah. Paksa-paksa droe intat aneuk bak balai-balai pengajian. Insya Allah, ngon demikian kita nanti, walaupun kadang tamong nuraka singoh, talakèe cit bèk, umpama, na mantong harapan, yaitu ketika anak kita datang menjemput kita nantinya. Abang, bapak, ibu, lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe fungsi daripada anak yang saleh atau anak yang salehah. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tungkat tanyoe. Soe nyang meukaleueng ngon tungkat, yue tahamok. Hana bisa. Lagèe contoh geujok keulebihan, yaitu bak Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nyan, ibu bapak, jeuet peumeu'en angén. Nyan keulebihan bak Nabi Sulaiman, mukjizat bak Nabi Sulaiman, jeuet peumeu'en angén. Ho mantong dipeurintahkan lé Nabi Sulaiman angén beurangkat, beurangkat angén. Angén, "Na lôn tuan, ya Rasulullah, mé lôn u gampông pulan." Gèt, mé. Pernah suatu ketika, nyoe abang ya, na sidroe aneuk muda duek di samping Nabi Sulaiman, seorang pemuda duduk di samping Nabi Sulaiman. Ternyata pemuda nyoe ka geulum lé malaikat mawöt. Jatah maté gobnyan watèe nyan bak saboh teumpat nyang jiôh daripada teumpat Nabi Sulaiman. Istilah, taruhlah meunyoe bahasa tanyoe, kon nyoe keu contoh mantong, maté di Cina. Maté di Cina. Watèe trok malaikat mawöt keudéh u Cina, geukalon watèe nyan hana aneuk muda nyan. Padahai lam catatan malaikat mawöt aneuk muda nyan maté na. Bingong malaikat mawöt watèe nyan. Jatah maté nyoe hana jih nyoe, hana jadéh kadang. Tu salah kadang. Geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyang teusangka hana inoe, kiban tarék nyawöng?" Oh, kheun lé Allah Taala, aneuk muda nyan jinoe idéh bak Nabi Sulaiman. Sedang duduk di sana. Ka, kau tengok dia. Geujak watèe nyan malaikat mawöt keudéh bak Nabi Sulaiman. Jiôh geudong. Kalau inoe Nabi Sulaiman, jiôh geudong malaikat. Jadi malaikat nyoe geupeurati, geukalon ateueh aneuk muda nyoe bunoe. Ateueh aneuk muda. Aneuk muda nyoe roh geukalon di ateueh malaikat mawöt, bak malaikat mawöt. Ma malaikat mawöt nyang tukang pandang, soe han yo. Bèk malaikat mawöt, teuntra jameun watèe darurat militer. Ikalon, iek iroh tanyoe. Kalon mantong. Kecuali abang-abang lôn nyang memang awak-awak nyoe nyang ka keukeuh mental. Kamoe nyang tinggai gampông igeureutak lé teuntra. Meurujoh-rujoh bak saboh alam. Preman tanyoe kan dalam meurumpok awak nyan duek teuntra. Geudok pintoe teungoh malam. Lalu bukan tu. Beudôh tanyoe teungoh malam, kheun tateunak soe peukaru tanyoe teungoh. Lagèe nyan tabuka pintoe takeuneuk teunak M16 bak jaroe. Inan keu gagak tanyoe, "Bapak, Pak. Ada orang nggak begini?" "Nggak ada, Pak. Sumpah nggak ada, Pak." "Kamu orang GAM?" "Bukan, Pak. Saya agam, bukan orang GAM, Pak." Tembak, Pak. Inan keu moto tu. Nyan teuntara sama lagèe tanyoe, cuma jina beudé. Peue na malaikat maut nyang tukang kalon? Aneuk muda nyoe meutak-tak watèe kalon lé malaikat maut. Geutanyong bak Nabi Sulaiman, "Ya Rasulullah, nyan soe, ya Rasulullah?" Oh, Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb. Nyan malaikat maut. "Pakon ateueh lôn takalon sabe, ya Rasulullah?" Aduh, oh, lah cit tarék nyawöng kah? "Ilôn han jinoe maté, ya Rasulullah." Iji maté nyan hana bisa diundur, hana bisa ditunda, hana bisa minta didahulukan. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok ajai tanyoe hana bisa tapeugah ateueh, hana bisa tapeugah singoh, hana bisa tapeugah jinoe aju. Tetap akan sampai mati itu kepada kita. "Ya Rasul, lôn han jinoe, ya Rasul." Jadi kiban cit, neujak intat lôn u Cina, ya Rasulullah. Neujak intat lôn u Cina, ya. Ngon peue? Ngon angén, ya Rasulullah. Ateueh jih, jinoe ju, ya Rasulullah, tapi ateueh lôn kalon. Jeuet cit, angén. Nah, lôn, ya Rasulullah, jak intat aneuk muda nyan keudéh u Cina. Beurangkat angén keudéh u Cina, jak intat aneuk muda. Ban trok keudéh u Cina, malaikat maut cit ka duduek inan. Meunan geutreun aneuk muda, nyoe ka, gulukuk abéh. Nah, teubeutôi jih malaikat maut nyoe, ibu bapak, ya, bang dong ban bandum, malaikat maut nyan, beliau itu mempunyai pasukan dubna manusia atau makhluk hidup nyang dalam bumoe nyoe. Nyang phon geuciptakan malaikat maut nyoe oleh Allah Taala, malaikat Izrail, itu malaikat yang paling besar diciptakan oleh Allah. Kemudian diciptakan malaikat Izrail, diciptakan oleh Allah dari tubuh malaikat Izrail, malaikat Izrail yang lain, yaitu jutaan malaikat Izrail yang sama bentuknya dengan malaikat Izrail. Keupeue? Untuk membantu tugas malaikat Izrail nyoe. Maka jih malaikat nyoe, malaikat maut nyoe na inoe, bang. Bèk tapike Palestina teungoh teumimbak jinoe malaikat lalè idéh, ha? Dubna ureueng meuninggai ban saboh alam, ha? Oh, nyoe malaikat teungoh lalè idéh, tanyoe tapeurugoe-peurugoe ju honda, tapeulumpak-peulumpak ju honda. Hai tem, meunyoe inoe keumah, inoe keumah tanyoe. Sebab ramé lagèe nyan. Ya kan? Banyak ya pasukan, bukti jih cok. Ada satu cerita. Na aneuk muda watèe nyan selalu geumeudoa bak Allah Taala deungon doa, "Rabbighfirli wali malaki syamsi, ya arhamar rahimin." Nyan sabe geumeudoa, "Rabbighfirli wali malaki syamsi, ya rabbal alamin." Ya Allah, peuampôn desya lôn, peuampôn desya malaikat nyang mat mata uroe, peuampôn desya lôn, peuampôn desya nyang mat mata uroe. Nyoe nyang tukang mé-mé mata uroe timu keu barat itu, bang, ada malaikatnya, bang. Hana geujak, hana ijak keudroe mata uroe. Nah, ya. Ternyata doa aneuk muda nyoe trok bak malaikat mat mata uroe. Berbentuk nikmat dan rahmat Allah. Berbentuk gede. Jadi malaikat mata uroe setiap harinya menerima doa daripada aneuk muda nyoe. Penasaran malaikat nyang mat mata uroe nyoe. Lakèe izin bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, malaikat mata uroe, lôn keuneuk lakèe idin, ya Allah. Keuneuk jak kalon hamba Droeneuh, ya Allah, nyang sabe geukirém doa keu ulôn. Jeuet, ya Allah?" Dipersilahkan malaikat. Berangkatlah malaikat mat mata uroe watèe nyan sampai turun ke bumi, beliau menyerupai dengan seorang pemuda. Jak mita aneuk muda nyoe. Akhirnya meurumpok rumoh, tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Du, du." Watèe nyan geutanyong lé malaikat mat mata uroe, "Aneuk muda, peue beutôi gata nyang meudoa keu malaikat mata uroe sabe?" Kheun lé malaikat, kheun lé aneuk muda nyan, "Pat tateupeue? Hana lôn keu teumpat nyoe, pat tateupeue?" "Nyoe keu lôn malaikat mat mata uroe." Meugeukém aneuk muda nyan. Model-model nyoe malaikat mat mata uroe ubit saban lagèe lôn jih. Begitu mat mata uroe, mata uroe rayeuk jih. Oh, kheun lé malaikat, "Lôn trôn keunoe bukan dengan rupa asli saya yang sebenarnya. Kalau seandainya saya datang kepadamu dengan wujud asli saya, maka engkau akan terbakar dengan panas." Geuh nyan. Berarti bit malaikat mata uroe, mata uroe, maka mata uroe. Kah nyang meudoa sabe keu lôn? Nyoe malaikat. Alhamdulillah, aneuk muda. Doa nyang kah panjatkan bak Allah untuk lôn sabe trok bak ulôn. Oleh karena demikian, uroe nyoe silahkan lakée bak ulôn, insya Allah lôn akan lakée bak Allah Taala untuk gata. Peue nyang keuneuk peureulée gata? Sidroe aneuk muda geuyue lakée bak malaikat, malaikat nyang lakée bak Allah Taala untuk geubalah jasa aneuk muda nyan. Na geulakée inong lé aneuk muda nyan? Han. Nyoe tanyoe kon inong jua, nyoe inong lôn saboh tu, rata beuleu. Kon nyan jih teubayang, nyoe hana. Malaikat, ilôn malaikat dua boh mantong lôn lakée bak gata malaikat. Bék dua aneuk muda beuleu ju nyoe teungoh na lôn inoe. Seb dua mantong malaikat. Laju cit, laju. Pertama, tameulakée bak Allah siat beujeuet tamé lôn bak mata uroe. Mé lôn bak mata uroe. Kheun lé malaikat bak mata uroe hana bisa duek kah idéh tu'um. Tutong ah. Ilôn boh tutong, boh hana tutong, mé lôn keudéh. Ban permintaan ini. Hana makhluk udeb idéh, boh na, boh hana, lôn meujak keudéh. Leubeh lé lôn meudoa lé bak Allah Taala, lôn meulakée, "Ya Allah, aneuk muda nyoe dilakée, ya Allah, untuk jak bak mata uroe nyoe, sahabat ulôn hamba droe dilakée jak bak mata uroe, ya Allah. Bisakah saya membawanya ke sana? Amankah tempatnya di sana nanti?" Geujaweueb lé Allah watée nyan, "Wahai malaikat lôn, bawa dia. Sudah kusediakan tempatnya di sana, dia akan selamat di sana." Gét, beurangkat keu aneuk muda nyoe bunoe ngon malaikat mat mata uroe bunoe u matahari. Kalau Allah berkeinginan, kalau Allah berkehendak, apa yang tak mungkin terjadi? Ya kan? Kalau kemauan Allah, apapun bisa terjadi. Walaupun yang terjadi nyoe kemauan tanyoe lagée nyan, bisa saja kalau kemauan Allah akan terbalik itu semua. Nah, lagée nyan, "Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alun lima yurid." Nah, kemauan tanyoe nyang hana saban kemauan Allah bisa terjadi. Boleh jadi kemauan tanyoe sama ngon kemauan Allah Subhanahu wa Taala. Boleh jadi itu akan terjadi. Dibawalah aneuk muda nyoe bunoe sampai ke matahari. Trok bak mata uroe kon na saboh teuk permintaan. Nyang saboh teuk bunoe peue aneuk muda? Malaikat. Nyang saboh teuk malaikat. Tulông tanyong siat bak malaikat Izrail pajan jicabot nyawöng lôn. Kheun lé malaikat watée nyan, "Nyoe bék kah meulôn hana kutujan pajan jicabot. Ujoe tanyong lôn. Nyan rahasia." Jadi geuhnyoe malaikat rahasia, tapi ngon kamoe, ngon sabe-sabe malaikat kon hana rahasia. Di rahasia ngon masyarakat lam kantô, na sabe-sabe lam kantô pun macam rahasia, inan-inan ju. Man tanyong, tanyong malaikat. Oke lah, meukalée geuh nyan. Beurangkat malaikat mat mata uroe, keudeh jak bak malaikat Izrail. "Assalamualaikum ya Izrail." "Waalaikumsalam." "Geuhnyoe Izrail, kiban? Ilôn na ngon sidroe di donya nyang sabe meudoa keu lôn, yaitu lakée amphon sabe keu lôn, keu jih keu lôn lakée amphon. Dan doa nyan sabe trok bak ulôn. Kemudian aneuk muda nyan ka lheueh lôn kunjungi, dia meminta kepadaku untuk menanyakan kepadamu agar engkau memberitahukan kapan sebenarnya nyawanya akan engkau cabut, supaya meusiap-siap jih keuneuk maté. Pajan tacabot nyawa jih?" Oh, kheun lé malaikat Izrail nyan hana bisa takheun. Nyan rahasia. Kheun lé malaikat, malaikat mata uroe, "Tapi tanyoe inoe kheun ju. Takheun bak gob. Nyoe kheun ju. Nyoe rahasia, hanjeuet." Izrail, tapi tanyoe. Tapi tanyoe, tanyoe, tanyoe. Takheun nyoe na buku, na buku bak gob. Maka deungoe. Bèk lé, kutanyong bak Allah lé, jeuet bah jeuet. Tanyong bacut. Allah Tuhanku, nyoe malaikat Izrail, malaikat mat mata uroe na ngon. Kemudian lakée, lakée peudui, lakée bak lôn, kupeugah bak jih, pajan cabot nyawa ngon nyan. Peue jeuet lôn peugah, ya Allah, peue jeuet lôn buka rahsia nyoe, ya Allah. Silahkan malaikat Izrail. Meubuka tu. Malaikat mata uroe. Seubeutôi jih soe nan, nan ngon kah? Pulan bin Pulen. Geubuka catatan malaikat Izrail. Nyoe kalau ibarat lagée bon tanyoe lah umpama ya, tapi kon lagée bon. Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen. Pulan bin Pulen, nah. Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen. Oh, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, buka, buka. Akhirnya dia dapat. Pulan bin Pulen, nah. Izrail. Kalon lé malaikat Izrail bak catatan kematian nyan. mak nyoe trép mantong maté ngon kah ho. Hantom kuteumé ureuëng nyang maté lagée ngon kah. Pakon Izrail? Nyoe barô maté jih nyoe, meunyoe jih ka ék bak mata uroe. Dan hantom lôn deungoe na manusia ék mata uroe. Iji cit mata uroe. Keuneuk malaikat mata uroe. Jinoe Izrail, jinoe si idéh. Oh, meunyoe jinoe idéh, jinoe ka maté. Karena saya ada utusan saya di sana untuk mencabut rohnya. Ban geubalek malaikat biet cit ka meuninggai tigam. Ternyata malaikat Izrail juga punya anggota untuk mencabut nyawa kita. Maka bagaimana deh? Ha, ya kan? Nah, ya. Nah, Nabi Sulaiman diberikan oleh Allah jeuet peumeu'en angén. Ha, ha. Pakon hana geujok bak tanyoe teungku jeuet tapeumeu'en angén? Meunyoe bak model-model tanyoe, bang, geujok lé Allah Taala carông jeuet tapeumeu'en angén, tipuroe tameu'en angén. Toh nyang meukaleueng mata nyoe tahu ju angén. Angén. Tinyan ngon rumoh bak pucôk gunong peudu. Tanyoe ék calék, talu, péng tanyoe icok, tanyoe hana ipiléh, ék seulamat ureuëng cok péng. Abéh. Teungoh mangat tamé moto bak jalan, na becak, talakée-lakée jalan hana ijok. Takulakson hana ijok jalan. Nyang meunyoe na angén, ék seulamat bak becak. Ngon-ngon becak, ngon-ngon umpô becak, geudeh-geudeh peuti. Nah, ya. Tanyoe nyoe, bang. Nyoe ingat, bang. Nyoe keuh iéleumé bagi tanyoe kakak droe bandum, ya. Meu'en tanyoe di jalan nyoe, bang. Emosi nyang paling tinggi diteubiet bak tanyoe nyang keuh watée meu'en bak jalan. Emosinya tinggi dak, ya? Bila kita tak mengontrol emosi kita ketika dalam perjalanan, inoe keuh kebanyakan tanyoe akan musibah. Tanyoe beugéh bagah. Atensi marah nyoe cepat bangkit ketika kita meu'en bak jalan. Sebab bak jalan nyoe beda-beda ureuëng. Kadang-kadang jeuet ureuëng inong meuhonda, ipeudeb lampu samping, blah neuen iwét blah wie. Ipeudeb blah wie, iwét blah neuen. Na nyang ngon lampu tembak, adoh hana peudron-peudron. Lampu manyang keunan nyoe, kan tadem ni tiga ada ji petik, tadem. Ita nyoe ka hék pada peuteue. Lewat nyoe inong. Makanya ibu-ibu, kalau kalian belum bisa bawa motor, jangan main di jalan. Jera kamoe. Nyek-nyek dah agak. Bèk ban ka jeuet mé Honda ka aju jak aju tanyoe. Nyoe keselamatan kami dan keselamatan kalian tergantung bak lampu samping awak nyoe. Meunyoe timang lampu samping selamat, meunyoe hana, wak puana. Ramé keujadian tapok ureuëng bak jalan bèk pudeb wie, iwét neuen. Hana sijeuet nyoe. Ni carông. Nyoe na carông bèk jak. Pakak aneuk nyang meu'en. Nyang pakak lakoe. Ai tem lakoe nyang meu'en teungku. Pakak ju. Nyoe apa gaya ni, nyoe pakak meu'en lakoe lé inong tanyoe mé sigoe-goe. Bèk ék han ék bak dapu, bak dapu, bak dapu, bak dapu, inan-inan keuh buet deh. Mong blah thon ka meukawen ngon tanyoe bak dapu dong buet deh. Bèk inong tanyoe bosan tanyoe inan. Pakak meu'en-meu'en sigoe-goe. Duek binéh-binéh pasi deh. Bèk na gunong. Jeuet buba-buba deh. Sayang. Nah, ya, gua baca. Untuk tapeureudam keumarahan tanyoe bak jalan nyan. Oh, ya, Bu. Kami harapkan kepada Teungku ka jeuet piôh. Awak nyoe patéh, ha? Awak nyoe patéh? Cit kon nyan. Alhamdulillah, jumlah seudeukah malam nyoe yaitu Rp 2 juta rupiah. Alhamdulillah, seudeukah daripada ibu bapak malam nyoe yaitu berjumlah 2 juta rupiah. Ya Allah, mudah-mudahan nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho singoh ngon Rasulullah di dalam syurga-Nya Allah. Nyang hana jok, nyang hana jok, ya Allah, neupeusaho ngon ureuëng nyang jok keudeh teungoh di akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tanyoe kon hana tajok hana kadang, bang. Peue nyang na mo bèk rukok dan bak tajok seudeukah kita rukok. Tanyoe ureuëng Aceh hana nyang kriet. Cuman hana apa yang harus kita berikan tak ada. Nah, ya. Nyang tawoe bak sot lé. Nyoe biôh teuk, untuk poh 11 tawoe ju. Poh 11 tawoe. Peue nyoe? Oh, enggak. Jadi, na sebahagian daripada saudara-saudara tanyoe ibu bapak ya, nyang meu'en-meu'en bak jalan untuk mengontrol emosi tanyoe bak jalan kiban. Bubagaih tapulang kepada saudara tanyoe nyan. Iji peue lagèe nyan iji. Meunyoe teungoh tameulét-lét ngon becak, tanyoe ikeue, tanyoe ilikot, becak ikeue, makin tagah honda, makin igah iji ikeue, beuteuingat di tanyoe. Kadang cit sakét pruet ih. Daripada roi nyan. Beukeunan teuh nyan. Kadang na eunteuk ngon tanyoe eunteuk kon nyang dari meulawan arah lampu manyang. Tadem lampu tanyoe hana ipeutron. Dem sigoe teuk hana ipeutron. Nyang keu lhèe bèk lé dem. Niet deungon até, berarti nyang keu nyan lampu miyueb jih. Hana lampu miyueb laén. Bubagaih lagèe nyan. Na ureueng kadang nyang mè moto ugal-ugalan meukarat-karat, kadang tanyoe keuneuk isenggol. Beuteuingat jih tanyoe bang, kadang cit teungoh imè aneuk jih u rumoh sakét. Ngon nyan tapo. Insya Allah dengan demikian batin kita akan tenang jadinya. Ijot teh cit sigoe-goe. Insya Allah, man sigoe-goe ilak cit tanyoe. Nah ya, kan? Jadi na kelebihan-kelebihan nyang geujok lé Allah Taala, yaitu pada ulama-ulama tanyoe. Kan? Ulama-ulama tanyoe lagèe Nabi, lagèe ulama tanyoe abu-abu tanyoe, abu-abu tanyoe nyang na di daerah utara inoe, abu tanyoe nyang na di Aceh Timu, abu tanyoe nyang na di Banda Aceh, abuya tanyoe, kadang abu tanyoe nyang na di Meulaboh. Ingat awak nyoe ibu bapak, seorang ulama Allah yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala, yaitu yang tinggai di Meulaboh, Abuya Ibrahim Waila. Ingat nak turi kan? Na deungoe-deungoe? Na kan? Na deungoe-deungoe? Abuya Ibrahim Waila. Mudah-mudahan beliau sekarang bersama Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Nyan beliau nyan ibu bapak, sopir-sopir moto Pantai Barat Selatan pernah menyaksikan kejadiannya. Nyang kelebihan geujok lé Allah Taala bak gobnyan, tapi hana sabe. Nyoe di Labuhan Haji gobnyan umpama, na moto keuneuk jak u Meulaboh, geutanyong bak gobnyan, "Abu, ho keuneuk jak Abu?" "Lôn keuneuk jak u Meulaboh." "Abu, ék moto lôn Abu. Abu, ék moto lôn Abu, lôn mè Abu u Meulaboh." "Hana peue neuk, beurangkat ju gata ilèe. Abu jeuet siat teuk." Tapi ketika trok ureueng nyoe beurangkat u Meulaboh, Abu ka na di Meulaboh. Kebanyakan supir mobil nyoe meurumpok nyang hal demikian. Kemudian na nyang dari Labuhan Haji, dari Manggeng keuneuk u Banda Aceh. Abu keuneuk jak u Banda Aceh, geupeuék, han geutem. Tapi di ketika awak nyoe trok u Banda Aceh, ka na Abu idéh. Idéh gadôh, inoe teubiet, inoe teubiet, idéh gadôh, lagèe nyan. Nyoe bak soe geujok nyang kelebihan lagèe nyoe? Bak ureueng-ureueng nyang ka gleh até, bang. Meunyoe bak tanyoe deh han. Meunyoe tanyoe jeuet lagèe nyoe, gadôh inoe peuteubiet idéh, gadôh idéh teubiet inoe, abéh honda gob. Awak-awak inong gob ka peuteubiet ho laén. Hana bisa model-model tanyoe. Makanya kan, di ketika seseorang itu dekat dengan Allah, mempunyai kelebihan, maka itu disebut dengan karamah. Bila dia seorang nabi, disebut dengan mukjizat. Bila jih sidroe ureueng nyang jiôh ngon Tuhan, seumayang hana item, tapi na peue ipeubuet jeuet, sihir jadinya. Oke nya. Nah ya, tawoe bak sot. Nabi Musa watèe nyan bang na tungkat. Teungoh geujak rawon-rawon umat trok bak saboh bukét, inan na sidroe aneuk batèe besar, sebesar mimbar ni lah ya, besar lagi. Kheun lé Allah Taala, "Musa, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Geugeutok, tuk. Lagèe nyan geugeutok, teuhah. Lagèe nyan teuhah ibu bapak. Igob biasa lam batèe kon méuh teubiet, nyoe kon méuh, peucit ureueng tuha. Teukeupak, oh, ma pak lam nyoe pak. Peubuet apa nyan? Ibadah, zikir bak Allah Taala. Ka trép 70 tahun. Hana pat teubiet-teubiet, hana pintoe, ka teubiet nyoe keu nyoe phon teuhah. Tamong balek, Pak. Geutôp balek. Lagèe biasa, woe Nabi Musa lam keadaan bangga. Kemudian Nabi Musa ditegur oleh Allah Subhanahu wa Taala melalui malaikat Jibril. "Muhammad, Jibril, peugah bak Musa siat." Geuyue peugah bak Nabi Musa. "Musa," geukheun lé malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah," geujin lé Allah Taala, kheun lé Allah Taala, "kau jangan terlalu bangga. Umatmu yang telah 70 tahun beribadah kepada Allah tak lebih besar pahalanya dibandingkan umat Nabi Muhammad yang tem seumayang Jumat dua rakaat." Leubeh rayeuk pahala umat Nabi Muhammad, abang, nyang tem seumayang dua rakaat, yaitu pada hari Jumat adanya. Hadirin bapak-bapak bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, Nyoe tanyoe padum uroe teuk tamong Aidil Adha. Abang-abang lôn nyang na raseuki untuk supaya tanyoe meukeureubeuen bang beukurban lah. Sebab fadilah nyoe beukurban nyoe kon biôh, luar biasa. Setiap bulu daripada binatang yang kita korbankan itu akan dinilai satu pahala oleh Allah, satu kebaikan. Meunyoe keubeue nyang tasie, berarti tiep-tiep bulée keubeue nyan akan geujok lé Allah pahala untuk tanyoe. Darah yang mengalir, darah yang ilée, setitik darah nyoe sama dengan satu kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, tanyoe nyang tinggai di gampông nyoe bang, tanyoe sebagai panitia bang, nyoe beugöt-göt that bang. Apabila kurban saudara tanyoe geujak intat bak tanyoe, nyan beuteliti tanyoe. Sebab pakon? Tanyoe panitia kurban nyoe akan tapeutanggung jaweueb kurban ureueng nyoe singoh di hadapan Allah. Nyoe na masyarakat tanyoe jak jok kurban. "Teungku, nyoe pat kurban lôn Teungku. Lôn pulang bak Teungku." Gét, watée ka tateurimong kurban nyoe, apabila cacat kurban ini nanti, tanggung jawab tanyoe sebagai panitia di akhirat singoh. Makanya nyoe abang-abang nyang jikeu panitia singoh ukeue nyoe singoh. Apabila tanyong bak syedara tanyoe, nyoe nyang teujak intat nyoe keureubeuen wajéb peue keureubeuen sunat? Keureubeuen wajéb umpama. Kalau keureubeuen tanyoe keureubeuen wajéb, maka tak boleh kita bagi dagingnya kepada orang yang kaya. Ingat bang, hana bisa tapeusaho laju ban saboh gampông tabagi. Kalau kurban orang yang berkurban itu kurban wajib, maka hanjeuet tajok asoe keureubeuen nyan bak ureueng kaya. Beda ngon kurban sunat. Meunyoe keureubeuen sunat jeuet tabagi ban saboh nyan. Meunyoe keureubeuen wajéb hanjeuet bak ureueng kaya. Han sép keureubeuen syedara tanyoe singoh. Mayang toh keureubeuen wajéb Teungku? Keureubeuen wajéb nyoe bang kakak nyang kon keureubeuen sunat. Malaén beuki jikukheun. Keureubeuen sunat nyang toh? Keureubeuen sunat berarti nyang kon keureubeuen wajéb. Ah, nyoe, biôh nyoe, biôh nyoe. Kurban wajib itu terbenar kepada nazar. Kaul, kaul. Nyoe meunyoe na raseuki lôn uroe raya haji nyoe singoh, ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe rayeuk aneuk leumo lôn nyoe singoh nyoe untuk keureubeuen, ya Allah. Maka nyoe akan jadi kurban wajib. Ureueng nyang keureubeuen hanjeuet pajoh. Sabab tanyoe keureubeuen nyoe kon tiep thon sunat. Meunyoe nazar keureubeuen tanyoe nyan keureubeuen wajéb, maka panitia di keutika umpama jih nyoe Teungku keureubeuen wajéb, wajéb panitia mendata orang-orang miskin nyang na di gampông untuk tabagi enteuk. Dan tanyoe ureueng kaya beutajak lakée. Pakon nyan hak ureueng gasien. Kalaulah tidak orang kaya di kampung kita pura-pura miskin, sungguh makmur udeb ureueng gasien lam gampông tanyoe. Geutanyoe nyoe han tatem bang. Bagi jakeuet fitrah tapeurata mandum. Nyoe kon inoe lôn kheun, pat laén. Nyoe gampông laén lôn kheun, gampông nyang hana lam donya. Jra kamoe. Kamoe panitia meuseujid jra kamoe. Yang kalian tak berhak menerima fitrah, kalian juga ikut mau. Kalau seandainya umpama jih jakeuet fitrah nyoe bang, kakak lôn tuan bandum, tasalurkan kepada orang yang berhak, fakir, miskin, mualaf, ibnu sabil kalau na. Hai kan? Fisabilillah kalau teutamong aneuk jak beuet. Sungguh, sungguh bahagia ureueng gasien nyang na lam donya nyoe. Nyoe tanyoe nyoe rata-rata bang, kalau kamoe di pantai barat selatan sana, hampir rata-rata bang ya, watée bagi jakeuet fitrah nyan rata rumoh bang. Mungkin inoe hana. Dua-dua aré sapo, na nyang lhée aré sapo. Ha kan? Nyoe ingat nyoe, kalau tanyoe nyoe ureueng kaya bang, kalau tanyoe ureueng na, haram bagi kita memakan fitrah yang diantar itu. Man Teungku kajak intat u rumoh lôn Teungku, kiban Teungku? Teungku geujak intat, tanyoe tulak. Man keupeue geujak intat? Meunyoe hana geujak intat pih hanco Teungku. Hana tu'oh kamoe peutimang, ha. Hana kamoe jak intat u rumoh awak nyoe. Awak nyoe peugah maka kamoe pajoh mandum. Padahai kamoe peutimang, ya. Kalau seandai jih tanyoe hana pura-pura gasien bang, sungguh bahagia orang yang memang miskin di kampung kita ini. Lagée nyan cit keureubeuen. Oh, meunyoe lagée nyan mendata Teungku, brat Teungku, kon peulaén tu. Kon meunyoe lagée nyan Teungku, agak meukarat tanyoe bacut Teungku, treb ah Teungku. Maka jih tanyoe peugah ongkos. Pakai ongkos. Iji keureubeuen nyoe bang, nyoe minta maaf malam nyoe, nyoe kon masalah inoe lôn cerita, masalah pat laén, gampông laén nyoe. Geucerita bunoe, gampông hana lam donya nyoe. Jangan tapeudiyeu peusieng keureubeuen nyoe ramé-ramé. Ndak bisa kita biarkan peusieng keureubeuen nyoe ramé-ramé. Sebab pakon? Ketika ramé-ramé nyang peusieng keureubeuen, inan hana saban mandum. Na nyang bansa item inan. Modern cok asoe meutudoh culok yue ingka. Cok até biuk culok yue ingka, cok iku yue ingka. Lé keupeue jih iku ho? Lé keuneuk sambong iku jih cok rumoh. Na nyang cok jih biuk pasoe. Nyoe nyang bukan hak dia, kurang korban dari kurban daripada saudara kita nantinya. Nyoe teuk lheueh cok bagi, kemudian cok tumpok pasoe lam keureutah, buet ingka cok pasoe lam keureutah cit. Na nyang saboh keureutah rayeuk sapoe pruet. Haram kita memakannya. Maka jih panitia keureubeuen nyoe beuna. Meunyoe bak lôn bang, ya, nyang cocok panitia keureubeuen nyoe cit aneuk muda. Ketua pemuda. Nanti dikoordinirkan oleh teungku-teungku, teungku imum, teungku khatib, teungku bileue. Nyang tukang peunasihat, tukang sie, tukang kalon-kalon. Kamoe aneuk muda tukang keureuja. Ketua pemuda mita ju aneuk muda, meunam droe tujoh droe untuk peusieng, untuk ikat keubeue, untuk ikat leumo. Tapi ingat, pemuda nyang tamita beugah badan beuh. Ukuran meunyoe meulawan leumo sigoe hila beuteuhadé leumo. Bék enteuk leumo meulawan jih ubah. Hana manfaat jih. Buyang ka. Nyang inan geutanyoe, kalau ramé ureuëng keureubeuen peumain na 10 boh leumo, mita ju ureuëng teuk meu-60 droe. Saboh-saboh sapo jok saboh keulompok, peugét keutua. Dan tanyoe bang, beurhak ureuëng nyang peusieng leumo, peusieng keureubeuen, beurhak talakée ongkos bak ureuëng po keureubeuen. Hak tanyoe. Nyoe keureubeuen kamoe teungku. Lam thon nyoe tujoh kamoe nyoe nan ni leumo. Tanyong, tanyong. Nyoe keureubeuen nyoe lôn sie mantong peue kamoe tukang sie, kamoe tukang cang, kamoe tukang bagi. Tanyong. Oh teungku, nyoe kupulang bak teungku, teungku tukang sie, teungku tukang peusieng, teungku tukang bagi. Jeuet, meunyoe kamoe tukang peusieng, kamoe tukang bagi, nyoe lôn lakée meuáh, untuk lôn jaga keureubeuen nyoe beuseulamat bang, payah bang jok ongkos keu kamoe. Lôn kujok keu péng aneuk miet lanteuk. Siteungoh uroe kamoe tinggai keuluwarga untuk peusieng keureubeuen bang. Siteungoh uroe kamoe tinggai keuluwarga kamoe, hana kamoe cok ongkos bak tabarang keureubeuen. Bang jok ongkos. Dan tanyoe meunyoe ka dilakée ongkos lagée nyan kakak, tanyoe ureuëng keureubeuen wajéb jok ongkos. Man padit teungku, padit peugah lé panitia. Umpama jih nyoe kamoe tujoh droe, jok péng 500 dong, ka jeuet. Atau kamoe lapan droe, jok péng 1 juta dong. Lapan droe, 100-100 sapo. Kemudian di nyan teuk nyang 200 bloe rukok, bloe kupi. Jok 1 juta. Meunyoe han tajok kiban teungku, jeuet cit. Kiban cara jih, yue sie dong bak teungku. Peuék teubecak puwoe rumoh. Peusieng keudroe. Até peujeulaih-jeulaih bang udeb nyoe. Ngon huköm mita main-main. Nyoe keureubeuen nyoe beuseulamat. Sebab meunyoe kureueng keureubeuen nyoe singoh akan kurang nanti ketika sampai di akhirat. Na nyang modern saboh-saboh gampông nyan kon, cok keureubeuen nyan koh takue, lheueh koh takue teuk ulée tagun sama-sama. Nyang laén bagi. Nyoe keureubeuen gob tatakoh ulée, na idin, na tatanyoe. Oh, kamoe bagi kuah bibit sapo teungku. Bang, kakak ibu, keureubeuen nyoe bagi daging mentah, kon daging masak. Beda ngon akikah. Meunyoe tabagi daging masak, kadang ureuëng nyang tabagi han jimasak lagée nyan. Kadang ikeuneuk rendang-rendang dong lam HP. Aduh, oh, ya. Maka ndak bisa. Kalau ulée tacok hana idin, kureueng keureubeuen gob. Kalau seandai keureubeuen nyoe umpama jeuet keu moto teungoh di akhirat, ma moto hana ulée. Pana peue? I kamoe keuneuk tagun sama-sama inan teungku, kiban teungku, ada caranya. Kiban. Lheueh bagi ju tumpôk mandum, kon ka lheueh bagi tumpôk mandum. Kadang pakat ju 20 droe tanyoe. Kadang pakat. Bang, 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 cik, cik, bang, lôn. Tacok ata tanyoe, bang, tatagun bak meuseujid inoe. I gob iseudeukah keu tanyoe, bang, tanyoe tameuseudeukah teuma keu gob. Jeuet? Oh, jeuet. Ah, cok tumpôk tanyoe tagun. Nyan hana masalah, nyan ata tanyoe. Ata ureuëng nyang ka reba, hak jih. Meunan jih, ha. Lagée nyan ka. Maka singoh keureubeuen nyoe beugée-gée. Hai kan? Sebab le jinoe kan, nyang cok-cok atau keureubeuen cok kulét, cok jih, cok nyoe. Kureueng keureubeuen syedara tanyoe singoh. Tanyoe nyang teurimong akan tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Peue mantong nyang tapeubuet inoe, bang, akan tapeutanggung jaweueb singoh dikeue Allah. Maka lheueh demikian abang tuan banmandum, beugét-gét tapeubuet, beugét-gét tapeubuet. Ureuëng nyang meukeureubeuen nyoe singoh, di ketika sampai di padang mahsyar, dengan kurbannya inilah dia akan berlayar nanti. Lagée nyan, nyoe jeuet keu kendaraan tanyoe singoh watée trok idéh di padang mahsyar. Jeuet keu kendaraan tanyoe. Maka berbahagialah kakak-kakak lôn tuan ban bandum, nyoe awak nyoe nyang ka lheueh keureubeuen. Cuman keureubeuen nyoe jih sunat jih sithon sigoe. Sunat sithon sigoe. Kon siumu udeb tanyoe sigoe. Sithon sigoe. Sunat. Besar pahalanya. Nyoe tanyoe kan menggapai ridha Allah dengan berkurban. Nabi Ibrahim untuk mencapai ridha Allah mengkorbankan anak beliau sendiri, Nabi Ismail. Tanyoe binatang tanyoe. Kemudian kalau bisa, binatang nyang takeureubeuen nyoe bang, binatang nyang paleng tasayang. Bék singoh beungoh uroe raya, uroe nyoe tajak mita keubeue. Sigoe minggu teuk takeuneuk keureubeuen, barô uroe nyoe tajak mita keubeue. Gohlom na sayang tanyoe keu keubeue nyan. Gohlom na rasa sayang tanyoe keu leumo. Sibuleuen sigohlom nyan mita aju. Tanyoe tukang jok eumpeuen, tanyoe tukang pumanoe, bék tapeupah bak gob, beuteurasa tanyoe sayang keu keureubeuen nyan watée tasi. Lagée nyoe. Itanyoe kon kadang-kadang di bloe leumo bah inan ilée. Uroe keureubeuen teungoh cok. Di rumoh gadôh. Lagée hana aju. Iji beupeunoh gaséh sayang keu barang keureubeuen. Nabi Ibrahim ketika menyembelih anaknya, "Ya Allah, ya Karim, ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara." Nak, yah meulumpoe neuh untuk Allah nyang geupeurintahkan ayah meukeureubeuen-keureubeuen gata, geuyue koh takue gata. Kiban meunurot gata meutuwah? Nabi Ismail di usia 7 tahun ketika itu menjawab, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, meunyoe nyan peurintah Allah, ayah, meunyoe nyan nyang geuyue lé Allah bak gata, ayah, yah peubuet, yah, insyaallah Allah, ayah akan mendapati lôn sebagai aneuk nyang sabar. Geusi. Nyan geutarek. Hai tem putôh. Tarek sigoe teuk. Hai tem putôh. Geupéh batée sigoe, teuhah batée, teuplah. Sikin, takue han ka pajoh, batée ka pajoh. Kheun lé sikin watée nyan, "Ibrahim, ilôn takue han geubi pajoh lé Allah Taala, batée geubi pajoh." Meukai, hana kupajoh. Ha, si sigoe teuk. Lagée nyan si sigoe teuk, sampai malaikat Jibril diganti dengan kibas. Teuh kibas, kalaulah seandai jih watée nyan abang lôn tuan ban bandum, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail putôh takue geusi lé Nabi Ibrahim. Riwayat Imam Ibnu Abbas mengatakan, sunat bagi tanyoe tasi aneuk siumu udeb tanyoe sidroe. Sidroe, hana mandum. Sunat. Nyan tapiléh nyang beutat-beutat nah. Nyang teuga-teuga cok ata gob taluem nyoe. Nyang teuga-teuga main selot. Nyang woe teungoh malam. Beungoh-beungoh keuneuk uroe keureubeuen, uroe nyoe tateueng taron nyoe. Bèk takheun-kheun. Nyan sunat. Cuman jinoe hana jadi, hana sunat lé. Hareuem kau takue nyoe. Ha kan? Ha. Sa. Ha. Jadi, Nabi Ibrahim orang pertama berkorban. Sebetulnya kurban pertama itu kan Habil dan Qabil, ya. Tapi orang yang suka sekali berkorban tak lain adalah Nabi Ibrahim. Untuk mencapai reda Allah, bang, untuk mencapai keredaan Tuhan dengan berkorban. Yang pertama, yang pertama, carilah barang kurban itu dengan barang, dengan uang yang halal. Jangan campur dengan uang yang haram dan yang syubhat. Yang kedua, niet até tanyoe beugleh kon untuk supaya gob dipujoe tanyoe kakak. Bèk enteuk tiep watèe tanyoe tameukeureubeuen untuk supaya gob jiteupeue. Kon nyan niet até tanyoe. I gob bah keu dikalon tanyoe meukeureubeuen, tapi niet até tanyoe hana laén untuk ucapan terima kasih tanyoe kepada Allah. Tapulang balek titipan Allah nyang na bak tanyoe kepada Allah. Hareuta nyang geujok nyoe titipan Allah. Tapulang balek geulakèe lé Allah, tapulang balek. Yaitu ngon cara meukeureubeuen. Nyang keulhèe, nyang keulhèe, kalau bisa ibu bapak ureueng bandum, binatang nyang takeureubeuen nyoe singoh tak laén binatang nyang paling kita sayangi nyang na bak geutanyoe. Kayée nyoe singoh, nyoe dua uroe teuk, nyoe ka mulai mita-mita kaméng keureubeuen, ka mulai mita keubeue atau leumo keureubeuen, nyoe yue mita jinoe ju. Tanyoe tukang pumanoe, ha bèk tapeupah bak gob, keucuali tanyoe uzur. Tanyoe ka tuha, ha ék lé, tapeupah bak gob tanyoe nyang kalon, sigoe-goe tapandang leumo nyan. Na lagèe tanyoe beuh hana. Lôn kalon di leumo sigoe-goe, pemuda tanyoe tukang peumanoe. Pokok jih beusayang tanyoe keu leumo. Maka nyoe keuh nyoe ibu bapak, kurban yang akan kita lakukan nanti memperoleh kita ridha dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe ibu bapak, malam nyoe beberapa hari lagi kita itu melaksanakan kurban. Mudah-mudahan kurban kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian ibu bapak dan bandum ya. Orang yang adil dalam memimpin suatu kaum, setidaknya bila seandai jih nanti nyoe keu ileumèe mantong ibu malam nyoe biuk, keu ileumèe mantong biuk. Kalau seandainya nanti kita memilih pemimpin yang tapiléh nyoe ibu bapak nyang ék tapeutanggung jaweueb di hadapan Allah. Nah ya, yang yakin hati tanyoe bahwa dia itu mampu amar ma'ruf nahi mungkar, sayang kepada rakyatnya, pilihlah dia. Kalau seandai hana yakin tanyoe keunan ibu bapak, bèk piléh. Nyan dong jih, bèk piléh. Sebab pakon? Bèk gara-gara nyoe tanyoe mupalét singoh di akhirat. Tanyoe udép jinoe bak nafsi-nafsi, hana soe bantu tanyoe singoh, hana soe tulông tanyoe singoh, hana soe tulông. Jangankan orang yang kita agung-agungkan sekarang, bèk ureueng laén, bèk ureueng laén. Anak kandung kita sendiri nanti akan melepaskan diri daripada kita. Maka jih, pajan mantong tapiléh pemimpin, bèk sampai lagèe tapiléh pemimpin nyang ka lagèe ulèe kot nyoe nyan. Jangan suka kita mengambil daripada uang mereka. Bèk galak mita hak pribadi tanyoe inan, tapi ikhlaslah karena Allah kita memimpin, memilih pemimpin. Insya Allah, dengan demikian, di akhir nanti, kita akan memperoleh pemimpin-pemimpin yang adil, pemimpin-pemimpin yang sayang dan perhatian kepada rakyat dan masyarakatnya. Mudah-mudahan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijeuem siteungoh lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn.